retour avec de la musique et Alex Jaffray qui a décidé de nous faire un beau cadeau en nous racontant les histoires méconnues de certains classiques de Noël. Là, vous reconnaissez Jingle Bells, voilà, ça fait danser Damien. Et Alex, ce matin, Damien, il va nous parler de Petit Papa Noël. Alors, savez-vous que c'est le single le plus vendu en France avec près de 6 millions d'exemplaires écoulés depuis 1946. Ouais, et si on connaît tous évidemment la version de Tino Rossi, vous allez voir que ce n'est pas le premier à l'avoir chanté et que les paroles étaient un peu différentes. On retrouve Alex, regardez. Vous préférez un Noël en mode majeur ou un Noël en mode mineur? J'ai une petite préférence pour le deuxième. Oui, Jingle Bell, c'est américain, mais en France, on a notre tube de Noël, avec Tino Ross. On prononce pas le i, il est corse. Petit Papa Noël. Nous sommes en 1946, et s'il y a bien une chanson qui représente Noël en France, c'est celle-là. Mais la première version date de 1944, et le premier interprète, Xavier Lemercier, n'avait pas tout à fait les mêmes paroles. Réécoutons Tino Ross. Tous les beaux jours que je vois en rêve. Et maintenant, écoutons la version originale. Et pour que maman ne soit plus si triste, fais revenir mon papa. Ah, y a pas de cadeau, mais non, il attend son papa qui revient de la guerre. Mais c'est un Noël cafard. Mais pourquoi ils ont changé les paroles? Mais son papa soldat, il est revenu de la guerre, je ne comprends rien. Oui, bon, enfin, il y avait Tino Rossi dans un film, on lui demande de chanter, bah il change les paroles, il y a des cadeaux, il n'y a plus de soldats, pouf, ça fait un tube. Il faut quand même admettre que les Américains ont fait un paquet de chansons de Noël. Comme celle-là, par exemple. Frank Sinatra qui chante. Il vient de le dire. Mais petit Coco, c'est pas une chanson de Noël? Non! En 1945, grosse canicule en Californie. Et Vogue Monroe décide d'écrire une chanson pour rafraîchir tout le monde. Et il attend de la neige. En plein été. C'est pas une chanson de sapin, c'est une chanson de palmier. Ha! Tout le monde s'est essayé aux chansons de Noël, même John Lennon. Comme cette chanson de 71 qui a deux fonctions. 1, on célèbre Noël, et 2, Lennon réclame la fin de la guerre au Vietnam. Happy Xmas, War is over. Je vous ai retrouvé la démo avec Lennon tout seul à la guitare. Je sais ce que vous vous dites. Vous avez déjà entendu cette suite d'accords? Il s'appelait Stewball. Hugo Frey, il s'appelait Stewball, le petit canasson blanc, mais oui! C'était un cheval blanc. Un joyeux Noël. Et si vous êtes sage, la petite souris, elle va passer. C'est pas la même histoire? Ah, bah soyez sage quand même, hein.